Cyhoeddi'r gyllideb, sef be fydd Llywodraeth Cymru yn ei wario arno dros y flwyddyn nesaf. Dwi'n hyderus bydd bobl yng Nghymru yn mynd i weld y wahaniaeth yn yr NHS, yn y gwasanaethau mae'r awdurdodau lleol enghraifft yn rhoi iddyn nhw. Ni'n ar y daith at y dyfodol, ond ni'n cychwyn, nid ar y diwedd eto. Bydd yr arian yma yn cael ei ddefnyddio i dalu am wasanaethau cyhoeddus rydych chi'n ei ddefnyddio bob dydd, fel y gwasanaeth iechyd, addysg, trafnidiaeth a thai. Felly, faint o arian sydd ym mhwrs Llywodraeth Cymru? Ac ar ba wasanaethau bydden nhw'n gwario dros y flwyddyn nesaf? Wel, eleni, mae Llywodraeth Cymru efo dros 26 biliwn o bunnau i wario, gyda sawl cynllun mwyn gwella gwasanaethau i bobl ifanc. O dan y gyllideb, bydd pobl ifanc dan 21 yn gallu teithio i ble bynnag ar fws yng Nghymru am bunt o fis Medi ymlaen. Bydd pob cyngor sir yng Nghymru yn cael arian ychwanegol i wario ar wasanaethau lleol fel llyfrgelloedd a chanolfannau hamdden. Ac mae 5 miliwn am gael ei ddefnyddio i wella parciau a chyfleusterau chwarae hefyd. Mae cynllun newydd da ni i helpu bobl ifanc gyda'r costau i teithio ar y bws. So ar ôl y cytundeb, bydd pobl ifanc yma yng Nghymru yn gallu teithio am 1 pint am unrhyw tocyn sengl a 3 pint am tocyn trwy'r dydd. A mae hwnna'n mynd i helpu i arbed arian i teuluoedd hefyd. Bydd gwleidyddion o bob plaid yn Senedd Cymru yn pleidleisio ar y gyllideb ym mis Mawrth. Ac ar ôl i'r Llywodraeth Lafur daro bargen ar democratiaid rhyddfrydol, mae disgwyl i'r gyllideb basio. Croeso i Blas Cul y Bebyll. Dyma'r Academi Gomedi. Mae 7 o gomediwyr ifanc ar fi'n cyrraedd. Yr Academi Gomedi, lle mae 7 o gomediwyr y dyfodol wedi cael cyfle i arddangos a datblygu eu doniau. Myfi oedd un o'r comediwyr a chafodd y siawns o gael ei mentora. O'n i'n nerfus lot, ond oedd yn profiad da. Di'n lan o'r bore yn y plas mawr, a wedyn mynd i ffilmo, cael brecwast gyda'r plant arall i gyd. Mae'n ysbrydol i fi fod yn gomediwraig, a mae wedi rhoi lot o hyder i fi, a fi'n teimlo fel bys fi'n gallu sefyll ar y llwyfan a wneud comedi pryd bynnag. Fi yw prifathro'r Academi Gomedi. A'r criw wedi cael eu hyfforddi gan roi o gomediwyr gorau Cymru. O'n nhw'n amlwg yn joio, ti'n chi'n gweld nhw'n joio ac yn gwneud ffrindiau â'i gilydd. Oedd lot yn nhw ddim yn nabod ei gilydd cynt. Chi'n cael eich gwahodd i Academi yn ganol nunlle, a o'n i yn becso yn bach a dyn nhw'n mynd i wneud ffrindiau, ond wnaethon nhw'n amlwg joio. Beth yw hoff jôcs ti fan hyn? Mae athro'n gweud, cywirwch y brawddeg hwn, mae fi wedi torri'r ffenest. A wedyn mae plant yn gweud, mae fi heb wedi torri'r ffenest. Ac mae myfi am barhau i wneud pobl i chwerthin gyda'i breuddwyd o ddod yn gomediwraig yn y dyfodol.